tetanggo ado di ateh mobil. Macam mano urang ko nyiram ni? Apo yang nak disiram? Ko tanah nan ketek. Ha, dah tu nyiram di mano? Di tumbuah tu. Induak Bek, Bek. Ha. Wajarlah kau ko. Ha. Dak ado tamat-tamat sekolah. Ngapo? Lah tuo macam ko, ah. Hei, iko ko kembang hadiah. Dak ado batanam dak. Jadi macam mano nyo tumbuah, eh? Baikat mano ko dak ado batanam. Induak Bek, Bek, wajarlah kau dak sudah-sudah sekolah, eh. Dak ado tamat-tamat. Oh, macam tu, ah. Nah. Ya, situ dulu. Apo pula, Bek? Induak kau ko. Ko ha. Eh. Apo hal pula? Situ dulu. Apo? Apo? Tadi di mobil. Ha. Ha, kini ko lah di dinding pula, kembang. Mak, eh, mak nu kau ko makan apo? Kecik makan. Aku makan banyak makan terung. Wajar lah macam kau model tu. Terung kau makan. Wajar lah, terung bana lah kau. Ya Allah, Bek. Ya Allah. Iko ko nyo kembang pula ko, ko main tempel ko, Bek. Induak ah, kau ko. Eh. Kau ko ado-ado. Eh, eh. Main tempel tahu lah, Bek, ko. Ha, ha. Ko ado pentil, ha. Oh. Nyo main tanam nyo, ko. Dak main tanam dak? Dak ado main tanam dak, ko papan ucap, pandai ngok ko baco, tukang baco. S, S, L. Lah, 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 bilang macam tu, hei, kau. Cak tu. Nuk mak, eh. Lolo nian, manalam, nuk mak, eh. Ya Allah. Ko lah tumbuah di guci pula. Macam mano nyo nak iduik macam ko ko? Tanah ado ketek. Tapi dio iduik. Ha, tu ado ko. Banyak. Ha. Hebat lah, eh, dek urang. Tadi ado. Cuman, mano tanah? Hei, ha. Apo pula lagi? Ko yang awak heran ko. Ha. Kayu ado. Cuman tumbuah di mano? Tanah ketek. Oi. Oi, oi, oi. Nak tahu jawab, eh? Ha. Nak kau lah, nak kau lah. Allahu. Urang elok batanyo. Wasabe, wasabe, dapat saluang.